Merhabalar, Gül Evim Mutfağı'na hoş geldiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugün sizlerle öksürük, balgam söktürücü ve soğuk algınlığına karşı doğal antibiyotik yapacağız. Malum kış mevsiminin soğuklarını hissettiğimiz bu günlerde üşütüyoruz. Bağışıklık sistemimiz düşük olanlar var. Hemen grip ve nezle olabiliyoruz. Soğuk algınlığı, grip ve nezlenin toplum içinde oldukça yaygın olduğu bir dönem. Bu kür hasta olanlara iyi gelecek. Olmayanlara da bağışıklık sistemini güçlendirecek bir kür olacak. Hasta olmamızı engelleyecek bir kür olacak. Ve sadece bir tane soğan kullanıyorum. 2-3 yemek kaşığı kadar da doğal bal kullanıyorum. Bir tane orta boy soğanı şöyle hem arkasını hem önünü şu şekilde kestim. Ve bir dolma oyacağı ile şöyle içini biraz boşaltalım. Tıpkı bir dolma yapar gibi. Kanalımda buna benzer birkaç tane tarif var. Araştırıyorum, deniyorum ve deneyimlerimin sonucunu sizinle paylaşıyorum. Bir kürdan alıyorum ve bir kürdanla şöyle küçük küçük delikler açıyorum. İçine bal dolduracağız ve balın bütün suyunu, soğanın bütün suyunu almasını istiyorum. Şöyle bir bardak alıyorum. Soğanıma uygun. Doğal bal kullanıyorum kürüm için. Soğanın boşalttığım kısmını balla dolduruyorum. Kürümüz hazır bile. Bu şekilde en az 8 saat kuru ve serin bir yerde bekletelim. Balın, soğanın da suyunu alarak öz suyunun bardağa akmasını bekleyelim. Ben akşamdan hazırlamıştım. Şu şekilde göstereyim size hazır olmuşunu. Bakın, soğanın içinde hiç bal kalmadı ve bütün bal soğanın da suyunu alarak bardağa aktı. Çocuklar sabah akşam bir tatlı kaşığı, yetişkinler bir yemek kaşığı sabah akşam kullanabilirler. Kesinlikle çok güzel bir tadı var. Çocuklarınıza çok kolaylıkla içirebilirsiniz. Streç filmle bardağı kapatıp şu şekilde buzdolabında 2-3 gün saklayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.